من هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام، سمعنا مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا، خصوصا مصنف هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد الخليفة، الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ الخواتم محمد بن عبد الكريم السماني البدري، الشيخ خالد البدري، الشيخ معمر البدري، الشيخ محمد البدري، الشيخ محمد زين بن عبد الغني البدري، الشيخ السمندري، ورحمه الله جميع وعلى الشيخ محمد بن محمد بن محمد البدري، أن الله جل جلاله في علومهم وأسرارهم ونوارهم وخصوصيتهم وكراماتهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال, mari kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah, rasa syukur puji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini, di hari Jumat yang penuh berkah ini, kita bisa duduk untuk mempelajari ilmu-ilmu agama. Salawat dan salam tak lupa kita ucapkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah Majlis Ta'lim rahimakumullah, pelajaran kita selanjutnya yaitu فصل في بيان حقيقة حسن الخلق وسوء الخلق. Ini suatu pasal pada menyatakan hakikat sabujurannya baik perangai nang bujur tu kaya apa, sabujurannya hakikatnya nang bagus, akhlak bagus, budi pekerti, kalakuan, dan jahat perangai. Apa hakikatnya? Nang kada bagus perangai itu apa? Nah, ini hakikatnya. Jadi kita untung banar dilajari oleh Imam Ghazali. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, kada gampangan nang melajari kita ni Imam Ghazali, wali Allah ta'ala. فحسن الظاهر هو الجمال كما عرفت، وحسن الباطن هو غلبة الصفة الحميدة على الصفات المذمومة. Artinya, maka baik itu terbahagi atas dua bahagi. Nang baik tu dua bagian. Pertama, baik pada zahir. Itu dulu. Misalnya pakaian baik pada zahirnya, bajilbab, baju panjang, pada zahirnya bagus. Yaitu elok rupa pada zahir, rupanya bagus. Alhamdulillah, nang kaya pian ni bagus-bagus rupa, elok-elok. Pada zahirnya, ya, lengkap lo, tangan lengkap, batis lengkap, hidung lengkap, talinga lengkap. Seperti yang telah engkau ketahui akan yang demikian itu, yang dapat dilihat oleh mata kepala. Bagus-bagus. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh Kami jadikan manusia itu fi ahsani taqwim, dengan sebaik-baik kejadian. Nah, itu manusia. Bagus manusia tu dijilbabi. Cuba kambing dijilbabi. Nah, kayapa haja larangnya jilbab, urukakan ka kambing, kada baik. Nah, atau baju bagus, baju. Ya Allah, urukakan ka monyet, kayapa haja larangnya baju, kada baik. Nah, itu. Di kabun binatang, banyak binatangnya nang bagus-bagus, bandingakan manusia, jauh bagus manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kami jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Bagus bakupiah. Bagus bakupiah. Lamunnya bakupiah, kupiahiakan ka kucing, kada bagus. Kayapa haja larangnya kupiah, tetap kada baik. Nang bagus itu diandak ka manusia. Nah, itu zahirnya dulu. Bagus. Kedua, baik pada batin, yaitu dinamakan baik perangai. Nah, dan perangai yang baik itu yaitu orang yang ghalib bersifat dengan segala sifat kepujian, atas bersifat dengan sifat kecelaan. Itu maksudnya. Bejauh daripada sifat nang kada baik, nang cela. Sifat cela, kecelaan. Apa maksudnya? Yakni makna perangai yang baik itu berbuat akan taat yang 10 yang tersebut dahulu itu. Nah, ada orang nang 10 semalam nang berbuat baik nang 10. Apa ya nang 10 semalam? Halaman 4, halaman 34, 39. Nah, ada orang sifat nang baik semalam ada 10. Oh, ini. Yang pertama, banyak bertaubat. Bagus tuh banyak bertaubat. Astagfirullahaladzim. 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 Karena Nabi nyuruh, "At-taibu li dzambihi, at-taibu li dzambihi ka'an la dzambalah." Bertaubat dengan dosa, dari dosa itu seperti orang yang kada berdosa. Bertaubat. Nang ngaran manusia ni kadada pang nang kada badosa, tapi dibaringi, diiringi dengan kebaikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, jar Allah, "Wa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatin radiyah, wa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah." Siapa nang berat timbangannya nang kebaikan, maka inya itu beruntung. Siapa nang ringan kebaikannya, maka kada beruntung. Ya, jadi kadada kita luput dari dosa, tapi di timbangannya itu kita berat kebaikan, itu benar ai. Jadi lamunnya kita melaksanakan kemaksiatan, cepat-cepat bertaubat, cepat-cepat berbuat baik, di antaranya bertaubat. Yang kedua, khauf, takutan kalau kena siksa Tuhan. Bagus tuh kelakuan, takut lawan Allah. Lamunnya kada takutan-takutan, ya bamaksiat tarus, kada tahu sandal urang, kada tahu makanan urang, kada tahu sandal, ambil tarus, sikat terus. Nah, itu kada takutan ngarannya. Yang ketiga, zuhud, yakni benci akan dunia, kada nang dunia malulu. Dunia malulu kada. Kada ingat lagi sembahyang, nah dunia membawa urangnya. Kada tahu lagi di sembahyang, kada tahu di maghrib, kada tahu di isya, kada tahu di subuh. Itu dunia ngarannya. Kada sempat mengerjakan perintah Allah nang wajib. Nah, nang keempat, sabar daripada bala. Nah, kada nang manumpah sarapah, kada. Sabar. Yang kelima, syukur. Tahun bagi nikmat. Jadi kita ni di dunia ni dapat bala, sabar. Dapat nikmat, syukur. Nah, itu. Kadang kita luput dari dua ni, dapat nikmat, alhamdulillah, syukur kawa pengajian, sehat awak, syukur, syukur ini. Menyetak garing, sabar, kada kawa ai semuaan pang maksudnya ni, ada garing, tasipak batu, sarik, sarik batu ni, mahalangi aku jalan, tak disipak ini pulang, bertambah bangkak batu sini. Nah, kejadian kada sabar. Siapa nang maandak batu di tangah jalan sini? Jar mamai. Padahal batu anu banar inya terkana jalan. Habis aku sipak, jar. Siapa nang maandak sini, kusumpah di tujuh turunan. Saking sariknya tu lah, kada sabar. Dapat nikmat kita, syukur. Nah, kita nang duduk sini, syukur diberi Tuhan nikmat, sehat, kawa di masjid benaung, dingin pulang, ba-AC. Nyaman banar. Di rumah kada ba-AC. Di masjid ba-AC, nyaman dingin. Alhamdulillah. Nah, bala itu lamunnya orang-orang maksiat, itu penghapusan dosa. Lamunnya orang kafir, itu siksa. Lamunnya orang nang kada berdosa, itu naik derajatnya. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, ujar Nabi, "La yusibu," tidak menimpai orang itu kana musibah itu, kecuali inya itu penghapusan dosa, sehingga kasusubat pun, tahu kasusubat ya? Kasusubat sadikit, ya, kana anu, kana kayu, kasusubat itu. Nah, itu adalah penghapusan dosa. Dikit jua, kaya kasusubat tu, kada berita di jarum, kada berita keluar. Kada nang manyumpah suban, lawan kasusuban, kada. Sabar, sini kasusuban, diambil sini, sabar sedikit, baik sedikit, udah. Nah, itu adalah jua penghapusan dosa. Nah, dikitnya. Apalagi misalnya nang lain-lainnya itu penghapusan dosa lawan kita, atau naik derajatnya lamunnya kada berdosa. Nang kaya wali-wali Allah Ta'ala kan naik derajatnya. Kaanam, ikhlas. Nah, ikhlas itu bagi tiga. Ada ikhlas itu mengharap pahala. Membaca Yasin pahalanya seini. Membaca Yasin ganjarannya seini. Membaca Yasin selamat di hari itu, pahala. Ya, ikhlas jua. Ikhlasnya. Membaca Waqiah, sugih, kada miskin. Membaca Ayat Kursi, inya itu setiap salat, setelah salat maktubah, salat fardu itu tidak ada di antaranya dan di antara surga kecuali mati. Jadi setelah salat fardu dibaca Ayat Kursi. Setelah sembahyang fardu dibaca Ayat Kursi. Tidak ada di antaranya dan di antara surga kecuali mati. Kadada pang urang hidup di masuk surga kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja nang pernah masuk surga. Ayat Kursi tadi. Nah, itu dapat upahan, pahala. Bagus aja ikhlas jua inya. Membaca setelah salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacanya terus Ayat Kursi, imbah sembahyang, tidak ada antaranya dan di antara surga itu, kadada halangannya, kecuali mati. Nah, itu. Ujar Nabi. Ikhlas jua. Yang kedua itu inya takut neraka dan mengharap surga. Aku ni kada handak apa, kada handak ada apa-apa, aku takut pina dimasukkan Allah ke neraka, takutan inya. Aku mengharap surga aja. Ikhlas jua, ikhlas nomor dua. Nang ikhlas nomor tiga, nah itu Allah Ta'ala aja. Aku ni berbuat baik ni karena Allah Ta'ala aja. Aku berbuat baik ni lamunnya Allah handak masukkan ke neraka, terserah, terserah. Allah masukkan ke surga, terserah jua. Allah masukkan neraka, terserah. Pokoknya aku beribadah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terserah Tuhan. Nah, itu ngarannya kadada harap, kadada mengharap upah apa-apa, itu ikhlas nang tingkatan tinggi. Yang ketujuh, tawakal. Jua tawakal nang ini, nang sifat nang baik ini nih, nang dimaksud sifat baik itu tawakal alallah. Wa tawakkal 'alalladzi la yamut. Bertawakal itu kepada Allah, jangan kepada nang lain. Dah ikam canya kadada kainya tu kada makanan kami. Itu batawakal lawan kai ngarannya. Batawakal kepada Allah. Artinya menyerahkan sekalian perbuatan dan sekalian tadbirnya itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihsan. Tapi wajib kita usaha, ikhtiar wajib. Bausaha, baikhtiar, disuruh jua ngarannya, hanyar batawakal. Sama urang maunjun tu nah, mancari iwaknya apa? Mancari iwak, ikhtiarnya apa? Anu, ulasannya dulu. Ulasannya. Imbah tu manukar umpannya. Hanyar dirandam di situ. Tahulah ada iwak. Pastilah ada iwak situ, pastilah mamatuk, kada tahu lah. Nah, ngarannya tawakal. Bismillahirrahmanirrahim. Mamatuk kah kada, kada tahu. Di sebelah situ urang mamatuk banyak. Cip. Turun sini kada mamatuk-matuk. Ampih urang bapindah, bapindah sidin manapati urang nang apa, nang panganaan tadi. Iya kada kana jua. Nah, ngarannya tawakal sudah. Takdir ngarannya. Urang, saya mantap, saya. Situlah mamaraki sidin kalau pina kana jua. Dasar kada kana. Imbah tu urang bajauh, pina di tampat sidin urang makan tadi. Dasar kada kana. Nah, itu ngarannya tawakal. Usaha sudah, ikhtiar sudah, kada dapat. Urang panganaan, surang kada. Sama jua paurutan. Di situ jua bagusnya paurutannya. Aku sakali baurut aja ampih. Sampat sidin baurut. Sakali sidin baurut situ, lalu batambah. Nang asalnya sadikit aja, sakalinya batambah sidin. Nah, itu ngarannya. Usaha sudah, ikhtiar sudah, serahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tawakal ngarannya. Lamunnya kita batawakal lawan tukang urut tadi, kenapa tukang urut kaya itu? Sudah sidin tu mau, aku kada manyumpah, manyumpah lawan tukang urut. Sidin jua pada, sini ja batawakalan ai ja sidin, batawakalan. Ngarannya kan batawakalan. Pas takana sembuh, sembuh, pas takana babangat, takana surang lah, babangat, nah itu kan tawakal kepada Allah. Itu tawakal ikhtiar, usaha ikhtiar sudah. Yang kedelapan, mahabbatullah, kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di muntungnya tu Allah aja disambat. Allah, takajut aja Allah. Allahumma shalli, Allah aja sambatnya. Itu mahabbah kepada Allah Ta'ala namanya. Nang kada sakali takajut, ih, tahi kucing jar. Jakanya Allah lah, ada pahalanya. Ya, ih, tahi kucing. Jadi apa tahi kucing? Nang takajut tu rajin ya Allah, nang refleks tu. Yang kasambilan itu ridha akan segala qada Allah Ta'ala. Nah, itu. Ini guru bari madahi ridho ni di sini. Nang manarima apa diberi Allah Ta'ala itu ridho namanya. Ridho. Kita ni mamilih nang diberi Tuhan tu nang nyaman-nyaman ja, sehat badan, nyaman makan, Tuhan beri kawa. Imbah tu nyaman guring, Tuhan jua nang beri. Nah, lamunnya diberi Tuhan garing, diberi Tuhan kada nyaman hidup, nah, habis-habis, ya Allah, awak sakit, baobat kada kawa, anak tulakan. Nah, itu maka sangguplah ridho. Mudahan kita ni jangan diuji kaya itu nah. Lamunnya orang wali-wali Allah Ta'ala tuh itu awak garing, mama garing, macam-macam. Ridho ngarannya. Yang ke-10, zikrul maut, maingatakan mati. Apa maingatakan mati tu? Banyak istighfar. Astagfirullahaladzim. Nang di masjid kita sini nah, berapa ikung nang meninggal sudah, nang duduk sini, nang kadada lagi. Ya Allah, kena kita giliran pulang. Gilirannya menunggu. Kabila kada tahu. Apa nang kita siapakan? Istighfar, kebaikan. Maingati mati pada tiap-tiap waktu, pada tiap-tiap masa, maingatakan. Nah, itu kebaikan nang 10 tadi. Nang mana kita kawa dahulu nang makai, nang 10 tu pakai. Ujar sidin. Itu kebaikan nang 10. Sifat kecelaan, sifat kepujian ya tadi, dan bersifat kecelaan. Nah, jadi maksiat 10, anu, berbuat akan taat yang 10 yang tersebut dahulu itu, nah itu. Dan menjauhi akan maksiat yang batin yang 10 itu, yang tersebut dahulu itu. Sudah saja 10 nang kupadahi semalam maksiatnya. Apa nang 10 itu? Nang maksiatnya. Nah, satu. Nah, apa ya? Nang 10 maksiat tu. Nah, pertama, syahruhut ta'am, yakni sangat gemar makan. Sudah makan, makan pulang. Nah, itu sangat gemar, artinya bahasa Banjar itu gaha. Nah, bahasa Indonesia gaha itu apa ya? Gaha banar ja makan, rakus kalau kita. Nah, imbah makan, makan pulang. Satu, kebanyakan makan. Imbah makan dua piring, ada pulang buah, tancapnya pulang, habis pulang sapiring. Kerupuk sajubung, habis pulang. Itu ngarannya syarrut ta'am. Yang kedua, syarrul kalam, banyak pandir. Cil, handak ke mana? Jurang betakun. Handak ke pasar, nukar jilbab, nukar baju, nukar sepatu, nukar TV, nukar kulkas, nukar kumpur, nukar motor. Tuh, nukar cas, macam-macam, kada betakun jua. Kabanyakan pandir. Cil, handak ka mana? Handak ka pasar. Sudah ai. Pulang cicil. Jawaban. Nah, kabanyakan pandir. Yang kedua, yang ketiga, ghadab, penyarikan. Nah, itu tadi. Kuat marah. Sarik. Urang bajilbab bagus, muar banar aku ni malihat itu, jar, bajilbab bagus, jar. Padahal inya tu, jar, apa ngarannya tu, bakaridit nukar, jar. Nah, sarik, malihat urang babaju buruk, sarik jua, oh, baju buruk itu, jar. Duit ada haja, kanapa jadi babaju buruk, mambari supan, sarik jua. Sarik tarus, salah tarus urang, panyarikan ngarannya. Kada bujur urang. Nah. Yang keempat, hasad, dengki. Malihat urang nyaman, sarik. Nah, itu dengki ngarannya. Dapat urang musibah, senang, dengki. Yang kalima, bakhil, pamalar. Cil, minta banyu lah saember. Kada kawa. Aku bayar diri. Ikam yang main minta-minta. Kada mau dari, pamalar banar. Saember. Ledeng tu saember 100 rupiah lah. Hah? Kali 1000 ngember ikam. Ujar. Urang aja minta saember aja. Pamalar banar, hubbul jah. Kaanam hubbul jah, katujuh jadi pangkat. Siapa jar urang handak jadi katua yayasan? Aku, ujar. Hubbul jah. Urang kada katuju ja lawan sidin, sidin ja handak. Nah, itu ngarannya hubbul jah. Lain urang nang manunjuk, lain itu. Ini nang handak apa ngarannya, tampil. Yang katujuh, hubbud dunya, kasih akan dunia, katuju banar dunia, nang apa aja, nang kaluar, nang baju nang hanyar-hanyar tu, iya sudah sidin. Model hanyar, mau mencari kada kawa katinggalan. Nang mana nang paling larang, itu, nah, itu. Hubbud dunya. Yang kedelapan, takabbur, sombong, marasa hidin paharatnya, jadi hidin nang iyanya. Nah, itu takabur ngarannya, membesarkan diri, padahal halus awak, tapi rasa besar. Nah, asa ganal awak. Nah, itu ngarannya takabur, sombong, padahal halus ja. Urang kadada manganggap sidin anu besar, sidin marasa sombong. Yang kesembilan, ujub, yakni bangga dengan diri sendiri. Alhamdulillah banar aku ih, kawa pengajian aku ih. Rasa harat banar ih. Nah, itu. Yang ke-10, riya, minta lihat urang. Nah, minta lihat urang baibadah supaya urang sakampungan ni tahu bahwa aku ni baibadah banyak. Nah, itu ngarannya sifat nang bacelaan. Ada urang melihat kah urang, kada kah? Terserah ai. Urang memuji kah kada kah? Terserah ai. Nah, itu kan ngarannya. Manjauhi akan maksiat yang batin yang 10 itu, yang tersebut dahulu itu, dan lagi akan datang pulang perceraiannya bicara taat yang batin dan maksiat yang batin itu, dan insya Allah pada tiap-tiap babnya dan baik pada zahir itu, yaitu daripada alam ajsam, dan baik pada batin itu, yaitu pada alam arwah. Itu kena bicaranya. Berarti kita ni tasawuf, masuk ke ilmu tasawuf batin dan arwah. Nah, kita tahu barang dulu. Nah, kayapa batin, kebaikan batinnya, dan kayapa rohnya nang baik itu kayapa. Ini dilajari sidin kita. Jadi kita kada tahu. Dan lagi kata Imam Ghazali rahimahullah, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah